Thlathiang kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin i an sakmi kha nihin hi Khrihfabu thawhkeh ni Pentecost ni a si bantukin choir kha an kan sakpiakmi a si. Zeitluk in dah Pathian thinlung ah hin Khrihfabu hi a hlan in a rak um cang i a ṭhawn Thiang Thlarau in a ṭhawnter i vawlei ah hin rian a ṭuanter timi kha kan vun theihmi a si. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Nihin ah hin kan chim cia bantukin Pentecost Sunday si. Kan Khrihfabu ah Sunday tiah kan schedule ah kan ṭialmi ah aa tel lo nain Biblical Sunday taktak cu Pentecost Sunday hi a si. Cucaah cun nihin zong keimah ka caan he a tong caah mah ni bantukin thawngṭha zong hi i hrawm hna usih tiah kaa thimmi a si. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu kan hnu zarh kha ABC nih kum 11 an Khrihfabu thluachuah halnak le lawmnak biachimnak caah khan an caan sunglawi an rak kan sawmmi ah kan kal i kanmah zong ah Ceunu le keimah khika khin kan va kal i hika hmun ah kan um lo. Khrihfabu nih thla nan kan campiak i tlamtling tein caan kan va hman kho i anmah Khrihfabu zong an i lawm ngaingai. Lawmnak bia Khrihfabu cungah hi bantukin caan nan kan an kan thlahpiak caah lawmnak bia tiah Khrihfabu zong nih kan Khrihfabu nan dihlak cung zong ah khan lawmnak bia an chim ve. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh i tu caan zong ah hin sa mang siseh, sa bawi siseh, Khrihfabu dang ah an kal lio caan si. Kanmah hika tang mi vial nih nihin zong ah biatak tein Pentecost Sunday kha Pathian bia in a i hrawmṭi ding zong ah khan thar in sawm ṭhan kan duhmi hna si. A si ahcun Pathian bia lei ah kan lut colh lai i Pathian bia kaa thimmi khika ah khin an kan kahpiak lai i hmunkhat te ah rel ṭhan ding in kan sawm hna i Leviticus a ngan 23 15 in 17 tiang kha hmunkhat te ah kan relṭi hna lai. Relṭi hna usih. Sabbath ni a thaizing hninthawinak fapal nan rak put ni khan nan rel lai i zarh sarih kheng a tling lai. Sabbath ni ni sarihnak a thaizing ahcun ni 50 a si lai. Cu caan ahcun rawl thar changvut thawinak cu Bawipa sinah nan pek lai. Nan umnak hna khan hnin awkah ephah cheuhra cheuhnih in sermi changreu hlum hnih nan rak put lai. Changdip in sermi an si lai i thilnu he rawhmi an si lai. Bawipa ca i thlaih hmasa bik hna caah an si lai. Cun a kan bawmtu dingah lamkaltu pakhat pali le pariat kha kan dihlak kan vun rel ṭi ṭhan hna lai. Cun an sin i a um lioah khan hi nawlbia hi a pek hna. Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Asinain Thiang Thlarau tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu caan ah hin tlangtar bantukin nihin ah hin chim ka duhmi cu The Day of Pentecost and the Church timi Pentecost ni le Khrihfabu timi hi zeitindah aa pehtlaih? Zeitindah kan Baibal bia nih hin Pentecost hi sullam ngei taktak in a kan pek ning hi a si timi kha nihin Pentecost ni Sunday ah hin i ruah hna u si tiah ka duhmi a si. Pentecost ni le Khrihfabu timi in hmunkhat te ah thawngṭha kan i ruahṭi hna lai. Tlawmpal te thla ka mun cam ta lai. Pathian kan Pa, na kan dawt tuk hringhran caah vawlei ser hlan in hi vawlei hi na lungthin ah um i cu lawng si loin Bawipa na thimmi miphun hna Israel miphun hna hmang in nihin ni caan tiang vawlei cung khuaza kip ah na thawngṭha kar in a aupi hnga ding Khrihfabu na thimmi dirhmun tiang nangmah khuakhannak lawng te a si. Atu caan ah hin cu nu khuakhannak chungah a biapi taktakmi Thiang Thlarau kan sin i bawmtu na kan thlah piak ni caan le Khrihfabu na Bawipa thawhkehnak ni sunglawi na kan pek ni caan Pentecost ni ni caan hi na kan phanhter cang i Bawipa atu caan ah nangmah nih kan dirpi law na thawngṭha kan i ruah hnga ding zong hi cu na bia cu chim ding kan i tim. Ka Pathian nangmah nih na Thiang Thlarau in fiannak kan pe law kan Khrihfabu caah kan thazaang le member vialte hika a rami vialte kan dihlak caah Bawipa na ram caah a ṭhawngmi le teinak a hmumi Khrihfabu kan si khawh nakhnga hi na bia hi a thar in nangmah nih thluachuah pe ko sawh tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A si ahcun Khrihfabu nihin hi Sunday kan hmanmi vialte lak ah hin zei ruangah dah Pentecost ni hi Sunday thengmang ah aa tong ti hi kan zoh tikah Bible ning bak a si. Bible ning si atu nai i kan cang thimmi kan relmi ah khan Leviticus ah khan kan hmuhmi cu zeitindah si ti ahcun kan vun rel ṭhan si ahcun Sabbath ni a thaizing hninthawinak fapal nan rak faphal nan rak put ni khan nan rel lai i a ti. Cucu Sabbath ni tiah a vun timi a cunglei kan zoh tikah cucu Lanhtak puai kha a si. Phundang in kan chim ahcun Lanhtak puai kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thih ni, a thi i kan caah a thawhṭhan ni kha Sabbath ni tiah a chim duhmi thawhṭhannak Sunday kha a si. Mah ni khan nan rel lai i zar sarih kheng a tling lai a ti. Zar sarih timi cu zar khat ah ni sarih um i zar sarih nan kar ahcun ni 40 le ni kua a si. Cun a vun pe rihmi cu Sabbath ni a ti. Mah a tlin ni Sabbath ni a thaizing a ti. Sabbath ni ni sarih ni sarihnak a thaizing a ti. Sabbath ni kha ni sarih ni a si i a thaizing timi cu cu Judah mi nih Sabbath ni tiah Baibal ah an hmanmi cu Zarhte ni kha a si. Cucu Sabbath ni a si i cucu anmah an calendar ni relnak in ni sarih ni a si. Cu ni sarih ni a thaizing cu nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak nangmah le keimah nih kan hmanmi Sunday tiah kan timi hi a si. Cucaah cun Baibal bak ah hin Pentecost ni hi kanmah nih Sunday ah kan timi ni bak hi a simi a si. Cucu nihin ni hi a si. April thla ni nga khan Bawipa thawh kan hmang i cu ni cun nan rel lai i zar sarih a tling. Cu zar sarih ni a tlinnak a thaizing nihin hi ni 50 a tlinnak a si. Cucu phundang in kan chim ahcun anmah holh in Pentecost ti an ti i cucu ni 50 tlinnak ti a sullam a si. Cucu sullam ngei tein Baibal ah a um. Cucu nihin ah hin hmunkhat te ah i ruahṭi ding in kaa thimmi Pathian bia a si. Cucaah zeitindah Pentecost ni hi phundang in kan chim a si ahcun Khrihfabu thawhkeh ni a si. Phundang in kan chim rih ahcun Velngeihnak caan aa thawk ni a si. Phundang in kan chim rih ahcun Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau a kan kammi pek ni a si. Cucaah cun zumtu pumpak kan ca zongah a sunglawi tukmi a si i Khrihfabu ca zongah hin a sunglawi taktakmi kan Baibal ah ummi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni Christmas ni caan le kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah a thih ni Good Friday le a thawhṭhan ni Easter Sunday le a changtu ah nihin Thiang Thlarau in pek kan si i Khrihfabu vawlei ah dirh a rak si ni hi a biapi taktakmi anmah kan Bawipa Jesuh Khrih a ni caan he a changtu a biapi taktakmi a si i Khrihfabu nih hin zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi ni caan a si ti kha a pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu hihi Pathian thinlung chungah a luan ciami kan Bawipa Jesuh Khrih chuah hlan a luan ciami kum 1500 in Pathian nih a thinlung chungah aa tinhmi a plan kha Moses sinah a pek i cucu Israel miphun sinah an phung le an puaipi si dingah Leviticus a ngan 25 a dihlak hi cucu an an puai an puaipi caah Bawipa nih a pek hna. Cu chungah cun an puaipi hi nihin ah hin kan theih awk a herh taktakmi cu kan hnulei zong ah voikhat ka sermon ah ka chim cang i Israel miphun nih Pathian nih a pekmi hna puaipi hi pasarih an ngei. Cu pasarih an ngeimi lak ahcun Pentecost ni hi puai hi ngeih dingah a pekmi hna si i cucu a palinak a si. Cu a palinak tiang cu an puaipi cu Pathian nih Israel miphun puai ca i an phung ca i an culture ca i an nunphung ca i an ngeihmi thlaithar sawsawh men thlaithar puai sawsawh men le kumthar puai sawsawh men khi si loin nihin Khrihfabu Bawipa nih vawlei cung caan a dongh hlan tiang amah a rat ṭhan hlan tiang amah aiawh in thawngṭha aupitu dingah a thimmi Khrihfabu dirh ding i Bawipa thinlung chungah a rak um cangmi a si. Cucaah cun Israel puaipi an ngeihmi pasarih chungah a palinak tiang hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin cu Pathian bia cu a tling cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A tling cang timi kha nihin ah hin tlawmpal te vun zoh ta ka duh. Pathian bia hi van le vawlei cu an rawk lai. Sihmanhsehlaw ka bia cu a deh le a rin tiang hmanh khi vawlei a hmun chung vialte a rawk lai lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia a tlinnak kha hi an puaipi an ngeihmi hi a sawsawh in pekmi si loin a dihlak in vawlei a hmun chung kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hlan ah a tling hrimhrim ding ah pekmi an puai a si. Cu puai sarih pasarih cu cucu nihin ah hin tlawmpal tein kan biahram dawmnak ah vun vun zoh ta ka duhmi a si. A pakhatnak ah puaipi an ngeihmi cu Lanhtak puai a si. Lanhtak puai cu nan theih bantukin atu Leviticus kan cang thimmi 23 a ngan panga kha nan Baibal ah nan nan kau ahcun nan hmuh lai i ka vun rel hman lai. Palinak in ka rel lai. Mah hna hi a caan khiahmi Bawipa puai a thiangmi pumhkhawmnak ah ca i khiahmi caan cio an sil caan cio i nan thanh hnga mi cu an si. Thlatnak thla a thla chung ni hleinak zanlei ahcun Bawipa Lanhtak Puai a si lai a ti. Cucu relnak pali panga in aa thawk i Leviticus a ngan 23 hi a dihlak tein an puaipi pasarihnak kha verse by verse in nan rel ahcun a tling dih. Cute cu a dihlak detail kan kal lai lo. kan caan nih a kan daih lai lo caah hi Lanhtak puai sullam cu nan theih ko. Zei ruangah dah Lanhtak puai sullam a si ti ahcun Egypt sal an tannak in chuah dingah Pharaoh ah lung a khawnter i cu tikah Pathian ṭhawnnak kha a lang i cu ṭhawnnak nih cun Egypt mi sinah hremnak a phunphun a tlung i hremnak pahra lakah a donghnak bik hremnak cu fa upa thihnak a si. Fa upa thihnak ah an luatnak cu tuufa thi kha an innka ba le tung ah an neh i cu thisen aa nehmi chungkhar paoh kha lanhtak a si i cu tikah Egypt fa upa vialte an thi dih tikah cu thawng cun Egypt sal in luatnak an si. Cucu Lanhtak puai timi kha a si. Cucu a veikhatnak Israel mi nih an ngeihmi puai a si. Cucu April thla nikhat. Annih cu zanlei nazi paruk in a thaizing nazi paruk tiang khi nikhat a si. Cucu i April nikhat lengmang ah hin Lanhtak puai cu Israel miphun nih an hmang. Cucu an phung bantuk ah a cang i sihmanhsehlaw Israel miphun nih thlarau mit in zeidah hihi Bawipa nih a kan pek ti hi an hngal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a pek hnawhchanmi hi a sullam a um i cu a sullam a ummi cu Lanhtak puai kanmah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu tuufa khi tiah Johan tipil petu nih Jesuh Khrih tipil in lio i a aumi kha khakha Lanhtak puai cu tuufa a langhtermi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih sinah a tling. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A puai pakhatnak Lanhtak puai pakhatnak an ngeihmi cu a tling. Cun a changtu ah zeidah ra ti ahcun theitlai hmasa bik puai the feast of the first fruit an ti i cucu theitlai hmasa bik cu puai an ti i cucu Leviticus a ngan 23 a hme pahra ah khan oh sorry thilnu tel lo changreu puai a si. The Feast of Unleavened Bread an ti i thilnu tel lo. A tang ah khan atu nai kan cang thimmi ah khan nan rel a si ahcun thilnu telhmi changreu tiah a ti. Cu te cu aa dannak te um. Cucaah cun hihi a pahnihnak puai cu thilnu telh lo changreu, changreu puai a si i cucu facang le changvut an hlep hlan ah a za hmasami te khi an lak i cucu thilnu tel lo bakin changreu an tuah i cu cu te puai cu a si. Cucu Lanhtak puai he a thaizing bakin zarkhat chungah a simi a si. An puai hi aa peh. An puai aa pehmi a si. Cute cu April thla ni hnih in aa thawkmi a si. An kanmah kan calendar in mu. Cuti cu fiang fiang deuh in vun vun langhter ka duh i cu nih a langhtermi cu zeidah thilnu tel lo changreu tiah ti duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih sualnak a ngei lomi thisen in nang le kei tlan kan si tinak kha hi thilnu tel lo changreu kan Bawipa Jesuh a thih ni kha si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak ah a tling. A sawsawh in puai pekmi a rak si lo. Cucu an puai pahnihnak a si. Cucaah cun hika hin kan hmuhmi cu Bawipa zanriah kan kan hman fatin te kan rel zungzalmi cu Johan a ngan paruk 51 ah khan vancung in a rung ṭummi nunnak changreu cu keimah hi ka si. Hi chang a eimi paoh cu zungzal in an nung lai ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak chimchung ve a thi hlan ah. Cun Korin kuat khatnak a ngan panga pasarih ah kan hmuhmi cu sualnak thil thilnu hlun cu nan chungah rian a ṭuan. Cucaah nannih cu a thar in rawhmi changreu nan si nakhnga thilnu hlun cu hlon u. Khrihfa nan si bantukin nannih cu thilnu tel lo Lanhtak puai changreu cu nan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Khrih thawngin thilnu telh lo changreu tiah Bawipa mit ah miding ah cohlan kan sinak kha thilnu telh lo changreu Khrih thisen kan caah thimi sualnak zeihmanh a ngei lomi a do a tlami a sinak kha thilnu telh lo changreu puai timi kha a pahnihnak si. Cucu Pathian bia a tlinnak a si. Kum 1500 dan ah Moses sinah phungbia bantukin rak pekmi si ko hmanhsehlaw Judah miphun pawl nih cucu an mit zumhnak an mit a caw caah an fiang lo. Nihin ni tiang puai tuah in an rak tuah peng. Ni nih khat ah an mit au ni a rak um te lai ti kha Bawipa bia chimchungmi a um ṭhiamṭhiam. Cucu kan kaltak rih lai. A pathumnak cu theitlai hmasa bik puai ti a si. Theitlai hmasa bik puai cu facang ṭuan an i thawknak facang facang an hmuh hmasami theitlai tinak kha a si. Cucaah cun hi Leviticus a ngan 23 relnak pahra ah khan atu nai kan chim cia bantuk khan a um i Korin kuatkhatnak a ngan 15 a hme pakul ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu tihin a ti. Mirang Bible cun Jesus Christ as the first fruit of those who have fallen asleep. Jesuh Khrih cu mithi vialte aa hngilh komi, a it komi mithi vialte lak ah hin a pakhatnak theitlai hmasa bik a tho ṭhanmi a si tiah Paul nih khan Korin kuatkhat a ngan 15 chungah khan a chimmi a si. Cu lawng si loin Kolosa cakuat ah khan pakhat 18 ah kan hmuh ve mi cu Khrih cu thihnak in thawhter hmasa bikmi fater a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu theitlai hmasa bik a sullam cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i vawlei ah nithum chung vui a si i a nithumnak ni ah thawhter a sinak kha Jesuh Khrih thawhṭhannak ah a tling i cucu April thla a pathumnak hi April thla a ni nganak zanlei nazi paruk in aa thawkmi a si i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhannak bak ah a tlingmi Israel miphun an puaipi a pathumnak a si. Pathian bia hi a tling lomi ding a tling lo dingmi pakhat hmanh a um lo. A rawk ding zong um lo, a tlau lan ding zong um lo, a tling hrimhrim ding a si. Puaipi pasarih an ngeimi lakah a pathumnak kan chim cang. A palinak cu nihin ni Pentecost ni kan tuahmi hi si. The Feast of Pentecost timi Pentecost ni hi zeidah si timi kha a si. Cucu Leviticus a ngan kan cang thimmi kan relmi kha Leviticus a ngan 23 15 in 17 karlak kha a si. Cucu Lanhtak puai a si lo le kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i a thawṭhan ni in nan rel lai i ni 50 tlinnak ni ah khan Bawipa nih bia a kamhmi hna Thiang Thlarau laksawng pek dingin bia a kamhmi hna bawmtu nanmah lawng kan kaltak hna lai lo bawmtu Thiang Thlarau kan thlahpiak hna lai tiah Jesuh lila nih bia a rak kamhmi hna kha a tlin ni a rak si. Cucu a sunglawi taktakmi ni Khrihfabu caah zumtu kan caah a sunglawi taktakmi ni a si ti kha hika hmun ah hin vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun hika ni ah hin a changtu ah Pentecost ni kong kha kan vun chim hlan ah hin cu a changtu ah cun zeidah a cang ti ahcun muko tumpuai timi a si. The Feast of Trumpets ti si. Cucu nihin ah hin a tling rih lomi a si. Cu a tling rih lomi cu Leviticus a ngan 23 relnak 24 ah khan nan hmuh lai i cucu muko authawng kha a si. Cu muko authawng cu kan Bawipa Jesuh Khrih le mithiang Paul zong nih an chim lengmang i Thessalon kuat khatnak a ngan pali a hme 16 le 17 zong ah khan kan Bawipa Cu a mithiang hna he fakpi in muko au thong he van minmei cungin a rak ṭum lai i cu tikah a mithiang vialte hna kha a nung rimi kha van ah amah tawn dingin cawi an si lai. Cu tikah cun a thimi mithiang hna zumbu in a thimi vialte kha a nungmi nih kan chawh kan hna lai lo tiah a timi mithiang lawr kha muko tumpuai timi hi a si i cucu tu hi kan hngah ko liomi a si. Cucu kan hngah komi a si. Cucaah cun puai pali a tling cang. Puai a panganak hi zeitik ah dah si lai kan thei lo. Hika kan tlangtarmi ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih ngai hmanh u ka ra zau lai. Cucaah cun timcia tein um u tiah kan tlangtar a simi hi nihin ah hin muko tumpuai hi zeitik ah dah a si lai ti hi ahohmanh nih kan thei lo. Fapa zong nih a thei lo i ka pa lawnglawng nih a thei tiah a timi puai kha a si. Cun a paruknak ah remnak ni tiah an ti i the day of atonement ti a si. Cu remnak ni cu an puai a paruknak a si. Cu the day of atonement timi a langhtermi cu kan nihin tiang ahcun Judah mi nih Jesuh cu Messiah si tiah an pom lo. Sihmanhsehlaw khi ni ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih mithiang a lawr lai, a lawr hnu in kum sarih hannak hremnak a um lai. Cu khawh cun kum thongkhat uknak lu lai ah Israel miphun vialte kha an mit an zumnak mit a au lai i an rak thahmi an chunmi kha Jesuh Khrih kha Messiah si kan khamtu si ti kha an hngalh lai i cu tikah Pathian bia an cohlan lai timi kha a chim duhmi a rak si. Cucu the day of atonement remnak ni timi a si i kan phan rih lomi a si. A donghnak puai cu deu puai a si, the feast of tabernacle timi a si. Cu a sullam cu cu remnak ni a si hnu cun Israel miphun vialte le kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vawlei ah hin kum thong khat pennak kha tuah a si lai i cucu a donghnak an puai pasarihnak kha si. Cu pathum te cu a tling rih lomi a si. A tling hrimhrim lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pali a tling cang, a tling hrimhrim lai. Bawipa bia si. Van le vawlei cu an rawk lai. Sihmanhsehlaw ka bia cu pakhat hmanh an rawk lai lo a ti. Hnarkhuai uak cu a tling cang. Cucaah cun nihin hi ahin chim ka duhmi cu Pentecost ni a si nain a tang rihmi velngeihnak chan a si caah tu tiang hi Bawipa velngeihnak ruangah misual khamnak a lung aa thleng rih lomi khamnak a co rih lomi tampi an um rih caah Bawipa a vel hi zeitiang dah kan cungah a vel a kau lai i a sau lai ti kan thei lo. Thaizing a si kho, tuzarh a si kho, hmaithla a si kho, hohmanh nih kan thei lo. Cucaah cun kan Bawipa ratnak a nai. Timcia in um zungzal u si ti hi tukum kan tlangtar a simi kha Pentecost ni tiang Bawipa bia a tlinnak a nai tuk cangmi kan sinak kha vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun deupuai a donghnak hi kum thongkhat pennak a si. Nihin ah hin tlawmpal te kan cawh lengmangmi hi zeidah a si ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak hi event pahnih a um i a pakhatnak cu mithiang lawr in vawlei ah a ke in rat loin chumcung in a ra ding kha rapture tiah kan ti i cucu thiang lawr a si. A pahnihnak cu a ke bakin kum thongkhat pennak tuah ding ca hin a ra lai cucu second coming second event a si i cucu kan rak cawh ṭhio ṭhio tawn. Pathian bia theih a har ngaingai. Cucaah cun zeitik hmanh ah cuka i a rat tikah a karlak te ah hin hremnak a um lai i cu hremnak a um hlan ahcun kanmah Khrihfabu nih hin i Pentecost ni i dirhmi Khrihfabu hi cu cu hremnak kum sarih chungah cun pal dingah le i tel dingah a kan sianh lo timi kha philh hrimhrim hlah u ti kha a thar in kan cah ṭhan hna. Cucaah Noah chan he aa lo. Noah chan he aa lo lai i ṭhenkhat cu lakmi le ngantakmi an si lai timi hi nihin ah hin ngantakmi ah tel a duhmi Pathian bia in nan pawmmi a si sual ahcun khakha kan rak kan rak kan rak ruah ngaingai ding simi cu kei hi hi Baibal nih a chimmi hi mithiang lawr khawh in hremnak kum sarih ah aa tel hnga ding ah hin Bawipa nih a lakmi le ngantak a simi a si i nangmah le keimah zumtu Khrihfabu caah cucu a si lo timi kha remind tuah ṭhan kan duh hna. Pathian bia a si. Pathian bia a pawm kan i palh ahcun a har ngaingai. Cucaah cun kannih cu cu ngantakmi le cun cawimi le ngantakmi ah hin kannih cu hremnak ah aa tel ding kan si lo caah kannih cu cu hlan ahcun cawimi ah aa telmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cute cu Pathian bia nan study tikah kan caw sual lengmang a si ahcun Pathian bia aa nawnnok lai i zumtu nangmah le keimah kha hremnak hmun ah Noah chan bantukin lakmi le ngantakmi a si lai i ngantakmi aa thimmi ah kan si sualnak hnga lo kha Pathian bia in fianter ṭhan ka duhmi a si. Cucu nihin ah hin eschatology Bible doctrine ning tein Pathian bia kha kan study thiam khawh nakhnga kan pem khawh nakhnga kha a thar in remind tuah ṭhan ka vun duhmi a si. A si ahcun Pentecost ni ah hin kan kal lai i Pentecost ni ah hin kan Bible cang thimmi lamkaltu a ngan pakhat a hme pali ah kan hmuhmi kha zeidah si tiah kan zoh si ahcun Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna. Jerusalem hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kammi hna laksawng ka rak in chimmi hna tu kha hngak ko u. Johan nih ti in tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw hmailei ni tlawmpal te chungah hin a ti. Hika hmun ah hin a ni a ṭih cia in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a chim lo. Pathian bia hi a ṭha tein a deh le a biafang tiang hi a chinchiah kan hau. Cucaah cun hika hmun ah hin a caan tawite van a kai lai ah a thawh ṭhan hnu in ni 40 vawlei ah a um i cun Olive tlang in van a kai lai te ah khan an siher taktakmi bia kha ro bia bantukin a chim tak hna. Cu a chim takmi hna ahcun biatak tein a pekmi hna cu nawlbia a ti. Hika Baibal nih hin nawlbia a ti. Nawlbia a pek hna. Cu nawlbia cu Bible scholar nih zeidah an ti ti ahcun the first commandment an ti. Kan chim zungzalmi cu mission rianṭuannak ah mino zong nih aho Khrihfabu kip te nih kan uar ngaingaimi cu the Great Commission a si. Cucu Matthai 28 19 ah khan kan hmuh. The Great Commission timi rian lianngan Jesuh Khrih nih van a kai lai i a cahmi a si. Cu van a kai lai i a cahmi lakah cun commandment hi first commandment le second commandment an um timi hi Bible scholar nih hin hika hmun tiah an ṭhenmi um. Cucu nihin kan relmi kha cun an sin i um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna. A si her i second commandment vawleicung khuaza kip ah va kal u timi a pek hlan ah nawlbia pakhat a pekmi first commandment cu zei ti Jerusalem hi chuahtak hlah u. Jerusalem hi chuahtak hlah u. Ka pa nih an rak in kammi hna laksawng Thiang Thlarau bawmtu an pek hna lai tiah keimah zong nih kan ka rak in chimmi hna kha rak hngak u law a ti. Asinain a ni ti cia chim lo. Cu a ni ti cia cu zei ruangah dah a chim lo tiah kan ti si ahcun cu a ni a ti cia cu hitihin a um. Zei ruangah dah a chim lo timi kha tlawmpal te relnak lamkaltu pakhat relnak paruk ah khan keimah nih ka vun rel hman lai. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat te ah an um tikah khan lamkaltu hna nih an ti bia an hal an thawh i Bawipa atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah si herh taktak in a kal lai te ah a kut an tlai lai te ah van ah a kai lai te ah an hal an lung awṭawm tuk caah cu tikah pasarihnak kha Jesuh nih cun a thawh hna i ka pa nih amah nawlngeihnak chungah chiahmi caan le nithla kong hi nanmah hngalh awk a herh lo. Cu bia cu biafak ngaingai si. Zeicahtiah cun zultu hna nih nihin zumtu hna zong nihin zeidah Pa Pathian i a nawlngeihnak a si. Zei hi dah a nawlngeihnak amah a rawl a si i zei hi dah zumtu kan rawl a si timi hi hika hin biatak tein Jesuh nih hin biafak nawn in a chimh hna. Cu a nawlngeihnak kan timi cu a sullam cu theology biafang in sovereignty of God an ti i cucu Pathian nawlngeihnak ah hin zeidah aa tel ti ahcun biachahnak misual le miding mithi le minung a nungmi kan kan thi ni le kan nunnak biachahnak Cu vialte le amah a rat lainak ni le caan ti vialte hi Pa Pathian nih authority nawlngeihnak chung i a ummi biachahnak a si. Cu vialte cu lamkaltu nih theih an duh tikah a ni a caan kha an hal i nan theih a herh lo a ti. Pa rian a si a ti. Cu ve bantukin a rat lainak second coming zongah an hal hna tikah Jesuh nih Matthai 24 chungah kan hmuhmi cu mi fapa ratnak ni caan cu ahohmanh nih an thei lo. Zei ruangah? Pathian nawlngeihnak chung i authority si. Cu vialte cu caan ahcun minung nih hin Bawipa a dirhmun ah khan i lak i hell ah a tla ding le khamnak a hmu ding le cun Bawipa rat lainak ni le caan hna khi heh chet tiah theih kan i zuam i chim kan i tim i biahalnak zongah Jesuh Khrih hi an rak tuah lengmang ve. Cu tikah biafak nawn in Jesuh nih hika hmun ah ka Pa nawlngeihnak chung i a ti. Chiah a simi ni le caan hna hi nanmah theih herh lo. A vun chimmi cu zeidah nan rian, nan responsibility cu zeidah si? Cucu nan rian a si lo. Nan rian cu zeidah si tiah a vun pemi cu hei tihin a ti. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i zei ti Jerusalem khua in Judea ram in Samaria ram le vawleicung khuaza kip ah ka tehte nan si lai. Cucu nan rian si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kanmah nih kan rian lomi hi zumtu hna zong nih Pathian bia kan phuan deuh, kan luan deuh nak caan hi a rak um tikah kan Bawipa Jesuh Khrih ra sela tu hi khakha nangmah na chim na ṭuanvo a si lo a kan ti hnga ding tampi a um ti kha hi zong ah hin langhter ka duhmi a si. Cucaah cun hihi the first commandment Jesuh nih van a kai lai ah vawleicung khuaza kip ah va kal u tiah mission thlah ding ah a kan fial hlan ah a chim hmasami cu zeidah nawlbia si? Nawlbia cu Jerusalem hi chuahtak hlah. Zultu vialte hi kum thum chung a bia in a cawnpiak hna i Bible cawnnak siseh law degree pek cangmi an si. Pathian bia an dihlak in certificate na thiam cang tiah onnak pek cangmi an si. Sihmanhsehlaw mission rianṭuannak ah Jerusalem hi chuahtak rih hlah. A herh a bau taktakmi a zici takmi Nan baumi, a zici taktakmi nan her rih. Cu hlan ahcun Jerusalem chuah tak hlah ti hi nawlbia pakhatnak si. Cucu Israel miphun nih pekmi nawlbia phun si lo, Jesuh Khrih nawlbia si. Cucaah cun hi ni caan ah hin hi tel loin Bawipa nih hin Jerusalem kan chungkhar le kan Khrihfabu chuahtak hi a kan duh lem lo. A herh tukmi ṭhawnnak hi hmun ah Jerusalem ah hna i cu hnga cak cu kan rian ngan taktak first step a rak si ti kha Pentecost ni ah hin nan sin ah chim loin ka um kho lo. Cucu Khrihfabu rian ah hin zeidah second step kal kan hlan hlan ah auchi kan luatnak hnga lo Pathian nih dot khat hnu dot khat in zumtu hi a rian ah hin a kan fial i Pathian bia hin kan tuah hnga ding a dihlak a detail in a chia dihmi kha Pathian bia in hin ah Pentecost ni ah hin a thar in thazang lakṭi ding in chim ka duhmi a si. Cucu the first commandment timi Jesuh Khrih nawlbia pakhatnak si. A pahnihnak cu zeidah a si? A pahnihnak cu kan chim bantukin Olive tlang in a donghnak bia a chimmi cu Matthai a ngan 28 relnak 19 ah khan nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah cun khuaza kip ah va kal u law miphun vialte sinah ka thawngṭha va chim u. A zummi kha tipilnak va pe u timi kha second commandment a si. Cucu a pek hna i cun lamkaltu pariatnak kan hmuh tikah cun hitihin relnak pariat asinain a ti ṭhan. Asinain aw relnak pasarih ahcun pariatnak ahcun asinain Thiang Thlarau kha nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem in Judea ram in vawleicung khuaza kip ah nan kal lai timi kha detail in the Great Commission a chimmi tuah hlan ah Thiang Thlarau hngah a herhmi kha hika hin fiang tein a chimmi kha the second commandment fianter ta ka duhmi a si. Cucaah cun mi tampi cu khamnak kan hmuh. Bawipa Jesuh Khrih thawngin a lak in khamnak kan hmuh. Cu khamnak kan hmuh lawng cun Jesuh nih hin a za lo tiah a ruah caah Jerusalem chuah tak hlah u. Zeidah a pek hna? Lesson a pekmi hna cu pray and wait. Thlacamnak he zeini a ni caan kha a rat hlan tiang a chim lo nain hnabei in thlacamnak he hngah ko u ti kha si. Cucu nihin ah Pentecost ni caah timhtuahnak a rak chimmi hna a si ti kha von fianter ka duhmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak hi nihin ah hin nangmah le keimah zong kan herh bakmi a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin kanmah kan thiam cianak le kanmah kan nuhrin thluak fimnak le cun a tuanbia kan theihmi menmen in Bawipa nih hin a rian ṭuanter hi a kan sian bak lo. Kan quality zong theih ko lai nain Bawipa nih na minung fimnak le na minung thiamnak kan degree hna kha Bawipa nih zeitik hmanh ah aa bochan bal lo. Aa bochanmi cu Thiang Thlarau tu kha ṭhawnnak nan ngei hlan tiang thlacamnak he hngah ko ti kha nawlbia a pekmi hna si. Cucaah cun nihin ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak nang khamnak na ngei hnu in Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngei maw? Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngei lo ahcun kan dihlak Bawipa Jesuh Khrih khamnak a co cangmi vialte caah available a si. Sihmanhsehlaw zei bantuk mi nih dah an hmuh ti ahcun lungsau tein thlacamnak he dong loin a hngakmi sinah cucu pek a si ti hi Pentecost ni ca i caan hmannak ah hin a thar in Pathian bia thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. Cucaah a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Ask and wait. Thla cam u law hngak u si ti cu zumtu kan nunnak ah thlarau thazang kan ngei khawhnak ding caah a biapi taktak mi a si. Nihin ah hin zumtu kan si ko biakinn ah a caan ah kan i pum lengmang ko nain nihin ah thlarau thazang ngei lo piin kan nun rocar taktak in a um hi a ruang zeidah si? A ruang cu thla kan cam lo i kan hngah lo caah khan a rak si. Cucaah cun lamkaltu hna cu hika hin hleilinak ah khan lamkaltu pakhat hleilinak ah thlacam awkah cun a bu tein an i pum lengmang i an sin ahcun nu hna le Jesuh nu Mary le Jesuh nau le zong kha an i tel ve. Bawipa Jesuh nih a veikhatnak a pekmi commandment kha annih cu a veikhatnak ah cu lawngte cu tlin an i tim. Nawl an ngai. Nawl a ngaimi sinah Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlung. Cucaah cun an bia bantukin van a kai tak hna. Sihmanhsehlaw an inn ah an ṭin le cangka in an bu tein an i pummi thlacamnak he hmunkhat te ah cu caan ni ni an thei lomi ni an hngah. Cucaah cun zeitik ah Thiang Thlarau Pentecost ni a rat lai ti an thei bak lo. Cucu Bawipa nih lungsau tein thlacam ko hngak ko tiah a timi a si. Cu tikah Luka thawngṭha 11 13 ah kan hmuh rihmi cu hi tluk in nan ṭha lo ko nain nanmah nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah Thiang Thlarau a halmi cu pek loin a um chinchin lai ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau hi zeihmanh tuah lo thlacam loin zeitik hmanh ah Thiang Thlarau ṭhawnnak hi kan sin ah hin khamnak free pek kan si bantuk hin automatically in ngei a rak si lo timi hi a thar in Pathian bia in nan sinah phuan ṭhan ka duh. Cucaah Jesuh Khrih nih wait and pray, pray and wait. Zumtu kan nunnak ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngeih khawhnak caah thla cam dong loin kan cam ding a si ti kha a thar in hika hmun ah chim ṭhan ka duhmi a si. Thlarau ṭhawnnak a halmi paoh cu pek an si lai ti kha Jesuh nih hika hin bia a kan kam. Lamkaltu pahnih relnak pakhat ah Pentecost ni kha a phan tikah zumtu hna cu hmunkhat te ah an i pum. Chikkhat te ah khan van in aw pakhat a thawng thlitu bantukin a hrang i an ṭhutnak inn kha a khat dih ee a ti. Bawipa nih biakam bantukin a nawlbia pekmi kha a ṭha tein a zul i thlacam bu tein hmunkhat te aa pum i a hngahmi hna sinah khan cu a biakamnak cu a tlinter i cu a ni thla an thei loin hnabei in an hngahmi an hngah ko lio ah ni ni khat cu Pentecost ni an i pum lio ah khan Thiang Thlarau biakammi hna cu phung an sinah a ra i cuticun an umnak pi cu an room-pi cu khat in a um i meizik he aa lo i leite kha aa lomi leite kha a hung chuak i an dihlak cungah khan aa fu. Annih nih Thiang Thlarau in an khat i ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau in an khat i cucaah hawl dang in an holh. Cuticun a hngahmi vialte cu minung pazei dan si 120 an si. 120 an si cu lio ahcun Peter nih a dir i thawngṭha a chim. Mi vialte nih zu an ri an ti. A tang ah khan kan vun rel ahcun a sau lai caah ka duh ngaimi cu zeidah si ti ahcun cu lio ahcun Lanhtak puai ni le caan le an puai caan si caah Pentecost puai caan Israel mi caah pekmi si caah Jerusalem ah khan atu caan bantukin tourist zong an um, ramdang mi zong an um, Gentile mi zong an um, Samaria mi zong an um. Cu vialte nih cun na ti an ran an ram an phannak khua kip tein an khua kha detail in Bible ah khan a tial dih. A tial dihmi hi a sawsawh rak si lo. Cu. Cu, cu vialte miphun dang holh dang in Judah si lomi tiang Gentile mi vialte kha an miphun an khua kha a ṭial i cu vialte nih cun an ra i lamkaltu nih an holhmi vialte kha anmah holh bantukin an theih khawh ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Anmah holh bantukin an theih khawh. Cute cu Thiang Thlarau rianṭuannak Pentecost nih in khuaruahharnak bik cu si. Anmah holh bantukin theih timi nih hin nihin ni caan ah Pathian bia a tlinnak cu cu lio ah cun Judah miphun ruahnak ah Pathian cu Judah miphun ca lawng pekmi ah an ruah. Judah miphun Pathian lawng ah an ruah. Cucaah cun an bia phung bia zong ah Judah miphun ca lawnglawng ah an ruah. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun a tlingmi cu vawlei cungah hin holh lawng tein Wycliffe Bible Translation report peknak ah 2025 report ning in vawlei cungah holh hi 700 le renglo a um. Cu vialte chungah hin Pathian bia Bible cahlun le cathar an lehmi he thawngṭha bia ṭialnak he hawl hi 4600 hrawng tiang hi nihin ah hin Pathian bia hawl hi an hman cang. Cu lawng si loin cu nih a langhtermi cu zeidah si ti ahcun an holh aa khat in Pathian bia kan an chim tikah nihin ah keimah bantukin holh ah san a tlai lomi zong Pathian thlarau nih rian a ṭuan si ahcun Pathian biatak an chimmi anmah bia si loin Pathian biatak an phuanmi kha a ṭhumi vialte nih an khamnak caah cohlan khawh, fian khawh, pem khawh a si ning kha hi Baibal nih a langhtermi a si. Cu lawng si loin holh phun kip vialte nih nihin ah Baibal an ngei i an holh ning tein thawngṭha bia an phuan kho i an holh ning tein Pathian bia zong nihin ah hin vawlei cungah a um tikah hihi Pentecost ni Khrihfabu dirh ni i holh pakhat in an pemmi zong kha cu vialte a hmuhsaknak cu a si ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cu pinah thlacamnak in kan vun lan lai i a pathumnak ah chim ka duhmi cu thlacamnak in thlacam nun in hngah a kan fialnak hi a biapi taktakmi Thiang Thlarau thazaang ṭhawnnak hmuhnak ding caah a rak biapi ngaingaimi kham a si cangmi zumtu kan caah hihi pakhatnak te langhter ka duhmi cu hihi a si. Peter kuat khatnak 5:5 ah kan hmuhmi cu nan dihlak in toidornak puan kha i ai u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi tawi ah aa dormi cu a vel kha a pek hna e. Cucaah thlacam in Thiang Thlarau ṭhawnnak hmuhnak ding caah thlacamnak in hngah timi sullam a langhtermi cu phundang in kan chim ahcun thlacam nun a ngeimi hi toidor nun a ngeimi an si. Pathian mit ah aa toidormi timi cu ka chim zungzal bantukin aa toidormi timi cu thla a cam lengmangmi khi Bawipa thil hmete tiang zong Bawipa sinah lawmnak bia chim i a hal zungzalmi khi Bawipa a bochanmi an si. Bawipa na hmaika hin kei cu thil hmete tiang ma zong hi ka tuah kho lo ee tiah tangdornak he Bawipa sinah a kun lengmangmi thlacam lengmangmi khi Bawipa mit ah aa tangdormi an si. Cucun hi ni ah hin keimah zong kaa ruah tawnmi cu thil pakhat khat zong Bawipa sinah thlacam loin lawmnak biachim loin thil ka tuah tawnmi kha hi pawl hna cu keimah ka thazaang le ka thil ti khawhnak in tuah khawhmi a si tiah a timi khi kan lo. Va tuak ulaw biatak tein kan ruah si ahcun minung mit ahcun minung ruahnak ahcun khakha a pawi lo tiah kan ruah nain Pathian mit ahcun thil hmete tiang khi kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Bawipa nih nunnak le thaw a ka pek ruangah thil hmete zong ka tuah khawh i thil ka hawi le hawi le kom zong kan ngeih i hi bantukin nuam tein caan kan hman khawh hna zong hi Bawipa tuahmi lawngte a si caah Bawipa sinah lawmnak biachim le Bawipa sinah bawmnak hal loin pakhat hmanh zei thil hmanh um lo timi kha hika hin fiang tein kan hmuh caah thlacam nun in hngahmi nih hin zei kan ti lai Thiang Thlarau caah hin ṭhawnnak hmuhnak a si. Zei ruangah tangdor nun a si tiah Bawipa nih a hmu i Bawipa nih hin cu bantuk mi cu thazaang ṭhawnnak a pek hna ti kha fiang tein kan hmuh. Cucu Paul zong nih a timi cu zeitin dah ti ti ahcun taksa in ka ṭhawn caan khi ka der thlarau in ka der tuk lio caan a si. Taksa in kan ti kho ko, kan ṭhawng ko. Nihin cu keimah lei khel in thlacam ca ding ka ngei lo, Bawipa nih a ka dawt i tiah ti a hmangmi kan um. Thlacam ca ding kan ngei lo, kan tlam a tling. Khikhi Bawipa mit ahcun Bawipa sinah thlacam ngawlnak caan um awk si lo. Cucaah cun Paul nih ka ṭhawng tiah ka ruah ko lio khi Bawipa mit ah thlarau in ka der tuk lio caan a si ti kha a si i sihmanhsehlaw kei nih hin ka der tuk e tiah ka ti i Bawipa sinah ka bawk i thla ka cam ni khi thlarau in ka ṭhawn ni a si ti kha Paul nih a chimmi a si. Cucaah cun nihin ah kan rian a simi cu Pentecost ni ah chim ṭhan ka duhmi cu thlarau ṭhawnnak hi nang le kei kan ngei khawh nakhnga Khrihfabu ah Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak a um i vawleicung khuaza kip ah kan rian hlawh a tlin nakhnga hi Bawipa sinah thlacam in a hngah pengmi kan si ding kha hika hin thazaang pek kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a ngeimi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding ca hin zeidah si ti ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih hin aa dang lianglungmi vialte kha dawtnak in pumkhat ah a kan funtom ni a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtnak in pumkhat ah Thlarau nih a kan funtom ni a si. Cucu a rak biapi taktakmi a si. Cucu Khrihfabu timi a si. Cucu Khrih a pum pakhat chung i a ummi, pumkhat chung i a ummi kan si. A kan pekmi thlarau hi pakhat si hmanhsehlaw khuaruahhar Pathian simi cu minung a thong chungah a ummi cucu cu thlarau cu pakhat si. Aa dawh tuk tiah ka ruahmi cu Pathian sinak ah aa dawh tuk tiah theology ah ka ti zungzalmi cu Trinity. Pathian cu pathum pakhat in a sinak a si. Cucu dawtnak Pathian a conak taktak cu Trinity Pathian Pa le Fapa le Thiang Thlarau kha pumkhat i a si khawhnak hi minung thluak in cun minung sining phung le phai le pa le fa bantukin kan ṭhen ahcun minung thluak in va tuaktan ahcun a si kho lomi si nain Pathian sining khuaruahhar simi cu Trinity hi a si. Zei ruangah ti ahcun cu pathum cu dawtnak in an i pumkhat khawh khi dawtnak Pathian sinak si. Dawtnak timi hi nangmah lawngpi island pakhat ah thong in thlak hna selaw na hawikom a um lo ahcun dawtnak na ngeimi kha a lang kho lo. Pathian hi Trinity, three united in one timi min hi theology nih an bunmi hi kan pem dih lo natein a sining hi khuaruahhar simi cucu si. Pakhat lawngpi khin one in one rak si selaw dawtnak a ngeimi hmual a ngei hnga lo i dawtnak Pathian ti zong hi a co men lai lo. Zeicahtiah cun dawtnak timi na ngeimi a langhnak cu a tlawm bik na nupi na pawngah pahnih nan si lawnglawng ah na dawtnak hi a lang kho. Zeitluk in na dawt timi kha midang sinah a lang kho. Cucaah cun Pathian zong hi kan example a simi kan biakmi biak a phumi a nawl cawn a phumi cu dawtnak Pathian a si i cucu Trinity si. Trinity si i Pa le Fapa Thiang Thlarau cu hmunkhat te ah pakhat ban bantuk hmanh si loin pakhat taktak in dawtnak in aa ṭemṭawnmi an si i cucu Khrihfabu sinah a tlin khawh nakhnga Khrih pum in aa hrawmmi Khrihfabu kan sinak kha nihin ah hin dawtnak in a kan funtomnak Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmnak thawngin cucu nihin ah hin hika hin khua lawng tein vanhmun pa nih a kan tuahpiak tawn i thluachuah kan rel tawnmi cu khuasawm nga lengpi aa hngal bal lomi aa thei bal lomi thi tlai thisa tlai bantukin kan si khawhnak hi Nangmah thong si lo, Thiang Thlarau rianṭuannak thong si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cucu dawtnak in a kan funtommi kan Bawipa a dawtnak hmual kha aho bawmhnak thawng in kan hmuh? Thiang Thlarau bawmhnak thawng in kan hmuh. Khrih pumkhat chungah kan um ah kan theihter. Cucu a biapi taktakmi a si i Korin kuatkhatnak 12 pathum cu 13 chungah cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sal kan si ah, a luatmi kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah thlarau pakhat ah tipil pek kan si i kan dihlak in thlarau ti kha din awkah pek kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Khrihfabu a sullam a si. Khrihfabu sullam a si. Kan i dang lianglung nain kan Pathian kan biakmi hi pathum in a lang nain pakhat bantukin toidornak le nemnak le remnak le dawtnak he aa tlaimi cu nih cun a kan funtommi kan si kha a donghnak bik ah langter ka duh i hika hmun ah hin Pentecost ni ah vun kir ka duhmi cu Pentecost ni i Leviticus a ngan 23 relnak 15 16 i kan relmi ka vun rel ṭhan ta lai. Zar sari kheng a tling lai i Sabbath ni ni sarinak a thaizing ahcun ni 50 a tling lai. Cu caan ahcun a ti rawl thar changvut thawinak cu Bawipa sinah nan pek lai. Nan umnak hna khan hninh awkah elphah cheuhra cheuhnih in sermi changreu hlum zeizat ti hlum hnih changreu hlum hnih kha thilnu cawhmi changreu hlum hnih kha nan rak pek lai i tuufa sa he hmunkhat ah nan ei lai timi hi Pentecost ni ah pekmi a si. Cu Pentecost ni pekmi changreu pahnih ti sullam cu Pentecost ni i an ruah lomi Judah mi nih zeitluk in dah Gentile mi hi misual ah an hmuh hna. Cu vialte cu aa dang liangluangmi miphun aa thleidangmi miphun phun hnih kha misual veve, thilnu cawhmi veve an si. Jesuh Khrih bantukin sualnak aa neh lomi thisen a ngeimi kan an si lo. Cu misual phun hnih cu hmunkhat ah Pentecost ni Khrihfabu thawhkeh ni ah hin thlarau nih a funtom hna i cu tikah cun thilnu telmi changreu hlum nih le tuufa sa kha hmunkhat ah Pentecost ni puai ah hmanmi a rak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nang le kei Bawipa mit ah thilnu cawmi kan si nain Bawipa Jesuh Khrih thawngin thilnu cawh lomi lanhtak puai changreu ah kan si i Gentile mi si zongah Judah mi si zongah Bawipa mit ah hmunkhat ah dir ding ah a thinlung chungah hin a luan ciami kum 1500 dan in Jesuh Khrih chan hlan in Bawipa thinlung ah rak um cangmi a puai kha nihin ah Pentecost ni tiah ni le caan a sunglawimi Bible Sunday pakhat a si ti kha tuchan ah kan chim khawhmi sisehlaw cucaah cun nihin ah hin Khrihfabu a ṭhawnnak cu kanmah nih hin biatak tein thlacamnak he hngah zungzal hi Khrihfabu kan ṭhawnnak a si. Cu thawng cun kannih vialte zong aa dang liangluangmi zong i pumkhatnak fek tein a kan ṭemṭawntu a si. Cu thawng cun ṭhawnnak in kan khat lai i vawleicung khuaza kip ah a tehte si ding in Bawipa nih fialmi Khrihfabu a si kha Pentecost ni ah hin cucu Pathian biatak a si ti kha nan sinah chim ka duh i nihin thawngṭha kan kan chimmi hi a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk. A si ahcun kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhat hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai.